Ych chi'n cofio y gair cyntaf nath chi roi dweud? Ti'n mynd lawr o 24 hour garage. Gaga. Memory fel goldfish, ti'n. Be yw'r cwestiwn gweitha ych chi rioed 'di gorfod ateb? Yr un jyst cyn. Empty your pockets, please, Mr. Pa gân ych chi isio clywed yn 'ych angladd? So os fi gael Lauren Garnier i wneud set. Beth ych chi byth yn gadel y tŷ hebddo? Dillad. Pwy 'di'r person caleta yn y band? Fi. Speak for yourself. Na, neb. Ni'n soft. Yeah? Soft touch. Soft and fluffy. Soft and fluffy. Cool. Mae 'na lot o sôn 'di bod bod chi'n gallu neud synau neu frequencies sy'n gallu neud chi cachu chi neu chwydu, ie? Oes 'na un o'r synau yma ar yr album? Yeah, find out. Listen and find out. Soiled pants, oes. Nes i bod yr un gyntaf i chwarae ar y lleuad. Yeah? Please. Space. Yeah? Yeah, like, space is ace. Peachy Yeah. fuzz of confusion. I say no to H2O hefyd. Yeah? O, ni'n gael llun i'r cwerydd stryd ma'n Llundain. Dim yn y mood am gael photos. Boi really smart ma'n cerdded past shop. So dweud, oh, wait, do you want to be in a photo? Like, you could be a singer. So, oh, I am a singer. Ath y cerdded off wedyn, tair eiliad wedyn, yn mynd, oh, are you Robert Plant? A dwi'n mynd, yes, I am. Ddod draw, siarad efo ni. Dweud pethau fel, sut dach chi? Rwy'n iawn, diolch, yn ôl that. A oedd yn gwybod Cymraeg? So siarad Cymraeg. Oedd wedi bod yn byw yn Machynlleth. Okay, nice place Machynlleth. Wel, eto, bump, Huw Bump Bumford. Diolch yn fawr iawn. Safe. Safe and well. Packer, mate. Nice and bars. Banging. Cool. Hoffwn i ddiolch i bawb nath yn helpu, ond yn arbennig i chi am wylio. Oedd wrth pawb yn bubblegum. Ta-ra.